alani obat tu hatan dibata nang bilegi muna nung ngajak isiamu hatan dibata taring waktu ni pardongan sarkeo ni atong melusongoni alusiamu ma suku-sukuno dijol dibata do dijol dia kadongan na pumutison. Namanukun maun waing diho ale panguli Amron Pasu Lumban Gaul olo doho makajongjok kon dijol libata do dijolo nya kadongan na pumudison na dipangidoroham do Sumarni Boru Situmorang na niritmon gabidongan misaripe olo doho makaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulaon sian nasa gogong huhut mat parangeon parange na badia rak dohot ibana na olo doho mangajuaji do agaleon na tumsura umurang parangena jal setupa pola konon manang tadi konon mu ibana pai ma disirang hamatian ham subut mulo nang sadaro ham manguloy saluk nai dok ma alus mu olo saya pardonga itu hari maaf angkon terbigi do tiamang namanukun maun wain dio alinang Sumarni Boru Situmorang niririt bisi Amron Pasu Lumban Gaul bayan dongan nasaripe Noro makatunjok pun jual di bata do dijolnya kadongan na pumudison na dipangidoroham do Amron Pasu Lumban Gaul gabe sinodukmu olo doho makaholong ibana sian nasaroham dohot magpangalahon na ture madadukot ibana dohot magparangeon parange na badia pabuah halak Kristen ho jari sutupa mahidolok ko man tadi konon mu ibana pay madisirang hamatian ham sugut mulong sadaroham manguloy saluknay dok maalus mu olo saya di pargulu itu ani maaf terbigi na adong do lambang manang teologi jamita siang dia may cincin terbuat dari emas patuduhon holong nasida walaupun di berbagai macam latar belakang bahwa holong nasida nasutupa pudar jalai kon sarodi matua totong hot holong nasida kemudian cincin ini melingkar makalian kang putih songoni mah holong nasida. Jadi multaber cincin pernikahan sana melarung 1 tahun on matanda holong ikatan itu kata manasida. Jadi dah gue dibuka deh. Artinya dia udah menikah, udah tunangan, sudah berkeluarga, udah tersirat son. Atau secara improvisasi sampaikanlah kepada panguli itu pengantin perempuan dok mata dari holong ramping mereka. Omma tada holong ni hak. Atau masih jalangan mahamu oleh kamu matang muna kemudian kita berdoa napa son debata doa na mambuan hata tuhamu mertehite guar ni debata ama anak atau di parbadia do mandok na pinadong debata dang jadi serang di jolma